Tristesse, larme de pétale. Un voile grisâtre de lassitude, embrun d'un soir de solitude. Regard de brume envoûté, tu t'installes avec hardiesse. Indésirable tristesse, piégeant mon âme désorientée, tu déroules inlassablement la trame de l'ennui. D'infinis paysages mornes défilent inexorablement et déversent des émotions contenues, des angoisses diffuses, d'une pluie de dépit, d'un vécu aux contours confus, s'évaporant en notes de mélancolie. Puis se succèdent d'identiques bornes. Peu importe l'aiguillage, l'âme anticipe les décodages et se perd dans le labyrinthe de la monotonie. Comme la glu qui s'écoule des blessures de l'arbre, tu te répands lentement dans tout mon être, mais chacune de tes tenaces gouttes n'est-elle pas fausse ivresse? Protectrice tristesse, tu distilles d'étranges doutes, l'enthousiasme est en berne. La vie sans éclat si terne, mes sombres idées enserrent mon mental comme d'invisibles tenailles. Loin de l'attrait d'un monde de richesse, loin de la quête de la pierre philosophale, tu m'immobilises dans ta couleur grisaille. Lancinante tristesse, doux refuge provisoire de mon âme en détresse, consolatrice de mes rêves illusoires, comme des larmes de pétales, fugitif nuage d'un décor théâtral. Ô complaisante tristesse, je romps la coquille fœtale, dépendance laconique. Tu me libères vers la renaissance, éternelle mouvance, la beauté mystique des lumineux vitraux des cœurs.